Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, nagabijamita, tu ari hananaik ni Tuhan Jesus Kristus, manang parningotan di ari hananaik ni tuhatay, hata ni debata nagabijamita tuhita, imana tarsurat di ulaun ni apostel biddusada, mamuka sian ayat onom jalamar haujungan di ayat 10 sada. Songrom madidok disi laos tapai hutihut mahatana. Laos disukun akana pungui maibana, akanin nama. Pajong-jongom muma saunari ali Tuhan harajau ni di Israel, alainin nama madok nasida. Dang ro dihamui, uboto taon na manang obas na. Nabinuhul liamai guru di huasona sabing. Alay jalo muna do haguguon nito di parbadia na songgop tuhamu. Gabe sitiddangi kumahamu di Jerusalem, dohot di sadok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni, tarhisa maibana di panok no tinasida. Dungi diholipi obunima ibana sian jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalahui tu gijang, nunga jongjong di labung nasida dua halak, parulus namar linang-linang. Akan amadok, o hamu halak Galilea, ahama say jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi, natarhisa sian labung muna tu banua gijangi, narodo ibana sogot, songon nani idamuna ibana laho dopak gijangi. Ido yang gosahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpukon takasma tapai hutihut diari napa 40 dung hehe Tuhan Yesus yan namate. Marpunguma Tuhani doho sisian na. Somal na do Tuhan Yesus mengajari kasisian nai. Laos disima di pasaha sisian na suku-suku tuibana. Didok sisianima. Pajong-jongom muma saunari ali Tuhan harajaoni di Israel. Di bagasan pangatusion na rubi dope akasisiani. Dari punasida haroro ni Tuhan Yesus laho pajong jokon harajau ni Israel. Manang napaulak ko bangso Israel, gabi bangso nabulun, songon namasa di masa ni Raja Daud doho Raja Salomo. Ido bahe disukunaka napungui Tuhan Yesus, taringot tu harajaun si pajong jongon ni Tuhan Yesus. Alaidang dia tusya kasisiani dope takas misi ni haroro ni Tuhan Yesus. Dos dope pangatusion nasida dinalaho mabongoti Jerusalem doho dinaung hehe Yesus yan namate. Boydo masa suku-sukun si songoni, alani hamaolon na niadupan ni bangso na ginonggoman ni bangso na asing. Alani gabi tubuh maroha nasionalisme na laho patu pahaluaon manang hamardekaon. Songoni dope gobaran na adong dirohan ya kasisiani, nangpe naung hehe Tuhan Yesus yan namate. Damang dainang, bohado tutu pangatusyota di haheheon ni Tuhan Yesusi. Sarupa dope pangatusyota doho dinasohehe Tuhan Yesus. Jala bohado pangatusyota taringot tu hananaik ni Tuhan Yesus. Sarupa dope pangatusyota tuaka nasomanada hananaik ni Tuhan Yesus. Alanita pai hutihut songo dia na didok ni Tuhan Yesus. Dia mana sinakapan ni Tuhan Yesusi. Didok do mangalusi suku-suku ni sisiani. Guru di huaso ni debatado sa luhutna. Dang rikok botoon ni sisiani. Tuhan ido na boto taon na manangobas na. Guru di debatado sa luhutna. Dang guru di jolma.
manang guru ni akka bangso na adong, dang guru dihita na sinakapan ni debata. Baliksa, dipangido Tuhan ido, asa sa guru di ibana na pinasaut ni jolmay di bagasang nguluna. Lumobi ma, si pasauton niya kasisiyan na. Harajaon ni Tuhan ido na laho si pajongjongon ni Tuhani. Ima harajaon na makokop sa luhut na bangso. Jala di pangidohom ma, asa bongot kita dohot sa luhut na bangso tu harajaon ni Tuhani. Dia mana pinangido ni Tuhani si patupauta, nalaho si pasaut tonoton lomo ni rohanay. Asa gabi si tidangi mahita na makatidakko Jesus Kristus do Tuhan, na makatidakon haluaon na siya Tuhani, makatidakko barita na uli na pinasahat nai tuak kabangso doho luat, asarap taruli di denggabasa ni Tuhani. Si tidangi ni Kristusi, na majako toddi ni Kristusi ma, ima toddi parbedia. Toddi parbedia ma, na mangaleho gugu di jolma, gabi si tidangi ni Kristus, na makatidakko Kristusi, dadabe holan na makatidakkon haporseaon di bagasan hata sabing. Dada songon sahalak saksi di pengadilan, holan na pabuahon na binotona. Alay na gabi si tidangi manang saksi ni Kristusi, gabi si parjamita do, na makahanguluhon jamitana. Toddi ni debataima, na marguguyhon ak kasisiyan na mabaritahon ngulu ni Kristusi, doho ak kahatana. Gabi si tidangi partinaonan na, di hamamatena. Gabi si tidangi di haheheon na, dohot di hananaik na tu surgo. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Nung nga manaik Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang, sotung gabi tarlalap pita holan na mangyahi tanoon. Manaik Tuhani tu banua gijang, imana gabi tada na soparmianan na manotong yang gotanoon, ay parsato kina dosa luhut na nasa nadong. Dang ro di saliling-liling na ganup nasa akka namasa di portibyon. Sudido martiki, songoni ganup nasa bangsope, songoni ganup nasa harajaw nadong di portibyon. Alay yang go harajaw ni debata, ido na manotong ro di saliling-liling na. Jala haluaon, tuhanguluan saliling nililing nai. Ido na pinangido ni debata, asa dijakon jolmai, asa disimarlas ni roha saliling-liling na. Disyalani, asa dada holan na makarikoton na ditanook kita. Ay satokid do sa luhut nai. Taparadi mabohal ni partodiota. Ima na mangihuton Jesus Kristus naong manay tu banua gijangi. Asa unang tading marisuang ngulut ta di tanoon. Sada go baram ma, songon na masa dia kasisiani. Say di panotnoti na sida do, parnaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Longang rohana sida. Alay damang dainang. Dang halongangan nai, nagabe dipangido Tuhani di bagasan parnguluon ni jolmai. Alay na pinangidona, asa dihanguluhon jolmai ma. Ima ganup nasa naong pinasahat ni debata, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, tuaka sisiyanna, dohot tu ganup nasa jolma, asa ima dihanguluhon. Disima dapotan ganup nasa haluaon, disima dapotan ganup nasa akalas ni roha na manotong. Damang dainang, naik Tuhan Yesus tu banua gijang, jala songon parnaik nai tu banua gijang, songon ima muse parrona muse, ima di harorona na padua halihon. Dang songon akka bilang-bilang ni bisuk ni jolma na diba, nauk kiamasa di bagasan portibyon. Adong dosangan na madok Tuhanido si A manang si B. Disyala di ida na sida boy patupahon halongangan. Adong na madok
Tuhanido si saibaba alabui ibana manggadahon mas doho akka hepeng. Gabi didok ma ibana Tuhan. Gabi torop dojol manaro tu ibana mangido pasu-pasu. Diari paupat puluhon diparnaik ni Tuhan Yesusi. Adong do dua halak namar baju namar linang-linang namar dok tua kasisiani. Anggo Yesusi natar hisat siad lebung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sugut. Songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi. Songoni hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Songoni mamu separrona na padua halihoni manang parusia. Sadata dadona didok ni akka suru-suruan tarengok tu haroro ni Tuhan Yesus na padua halihon. Disialani manak mahita. Sotung madebu hita turagam ni pangalilihonon ni portibion. Nagudang akka pangarupa nabui patupahon ganup nasa haliluon. Rodo muse Tuhan Yesus tu portibion. Haroro ni Tuhan Yesus na padua halihoni. Imanalaho mangalap akana porsea. Si buanonna manaik tu banua gijang. Lao si pihak kononna tu inganan hasonangan. Haroro ni Tuhan Yesus na padua hope. Gabi masa panguhuman na bulun diganup nasa jolma na mangulu dohot akana mate. Tu dia do hita bahenon ni Tuhan Yesus. Disakapi Tuhanido naing saluhut na jolma dapotan haluau dohot hanguluan saliling-liling na di surgui. Ido bahed dipangido kasisian nai. Dohot saluhut na kana porsea gabi sitidangina di Jerusalem. Dohot di sadok Judea, dohot di Samaria, sahat rodi ujung ni portibion. Asa tol hastusi, nungari parade Tuhan Yesus dalan natigor. Laos ibana do dalani, ganup nasa nama jakko Yesus Kristus gabi Tuhan, dohot si palua di ibana, gabi sisian ni Yesus ma. Ima namanidangi Kristusi, di bagasang nguluna, nama jami tahun Kristusi di sadok nguluna. Molo di hanguluhon ngulu na manidang di Kristus. Takasma parang ini Kristusi di bagasang nguluna. Ditodo do hita saluhut na gabi sitidang ini Kristus. Dinasaluat tabi. Sahat tu ujung ni portibion. Damang dainang. Disialani jumolo ma tahanguluhon ganup na sahapor siyautay. Tahanguluhon ganup nasahatan ni debata. Tahanguluhon saluhut na napinasahat ni Tuhani di bagasan parnguluot taon. Songod dia na pinangido ni Tuhani. Songod dia na sinakapan ni Tuhani. Ima na tahanguluhon. Asa di ganup na saluat tabi. Takas matutu ganup nasa akajolma marnida Kristusi. Marhite-hite ganup nasa na porsea di ibana. Damang dainang, lumobi di bagasan hamajuan ni teknologi nuaing. Sahat mabaritai muse tuganup nasa ujung ni tanoon. Manang tusadok ganup nasa luat. Alana boido pakyo taganup nasa media sosial na adong. Nagabi alatta. Dinalaho patadahon panidang yota di Kristusi. Manang napatadahon Kristusi tuganuk aka jolma na adong diliat portibion. Dihita na hinaholongan. Disialani asa takas mata boto songod dia do tutuna talup gabi sitidang ini Kristusi. Jumolo mahita gabi sisian na porsea. Natotong marguru tutuhani. Boy marhite namang guruhon hatana marhite sermon. Manang dohok di partangyangan. Dohok di PA manang penelan Alkitab. Manang ihod jamita jalamak kahanguluhon. Dungi gadda mamuse ganup nasa aka gugotai. Di pasahat Tuhani ma toddina. Ima toddi parbadia. Toddi na marguguhyok kita mangulahon panidang yoni. Disalanidang na mga sahogogo ni hadirion.
Dohok gogo ni parbinotoan ni jolma patu papanidang yoni. Alai mangasahon gogo ni debata di bagasan panuturion ni tod di porbadia do. Sahat maganupna salas ni roha dihita saluhutna nao persea di Tuhan Yesus Kristus. Horas ma dihita jala selamat hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Gabe sitidangina mahita diganupna saluatta dohot rodi ujung ni tanoon. Tuhan debata nama masu-masu. Amin.